On recommence à partir du 23 novembre, ici, Théâtre Champ Fleuri, avec la compagnie XY, c'est une compagnie de cirque, on a 24 circassiens sur plateau. É mi di aou, zafèr i donn, hein. Franchement, i sot partou, i kour partou. Non, c'est vraiment un spectacle extraordinaire. Sa fini fé 200 dates dans le monde entier. Nou na la chans kontinié voir sa à La Réunion. Et peut-être ce qu'il est important aussi de dire, c'est que sur le 24 circassiens, ça c'est de monde, in konpagni zorèy fransé, mé dedan, nana l'ensemble de l'humanité, nana de moun i vien de Turquie, de France, d'Angleterre, partout, d'Amérique. Donc, montre aussi comment la culture, i pé rasanm in ta de moun. É sé pa in détay, déza, par lé tan aktièl, de dir ke nou pé mélanz anou tout ansanm pou fabrik in afèr. Apré, nou kontinié la semèn d'apré avèk la mizik klasik, avèk la Garde républicaine. Nana in Rényoné dedan ki zoué de la contrebasse. Très beau programme avec 12 musiciens qui jouent violon, contrebasse, tout ça. Mozart, Tchaïkovski, Britten, Elgar, Gounod, voilà, une très belle musique classique. Pour la petite histoire, la Garde républicaine té vni na 46 ans pour l'inauguration Théâtre Plein Air. Ben, li revien cette année, il faut attendre 46 ans, mé kan ou atann, zafèr i ariv, lé gayar. Ensuite, nou nora Fred Espel. Sa, sé an désanm. É Fred Espel, pétèt demoun i koné pa vréman kisa i lé, mé sé in pèrsone la ékri lé pli bèl mizik de La Réunion, é konm, par égzanp, Ti Kaz an Pay. É su plato, ben, nora takon d'artis La Réunion, konm Stéphanie Tazar, pour la nouvelle génération, Nicole Dambreville, Natacha Tortillard, mé osi Jacqueline Farreyrol, Jean-Marc Pounoussamy, Marie Armande é Henri-Claude Moutou. Voilà. É apré, nou néna in rézidans de Logrio, avèk le fils de Daniel, Samy Pajot, ki lé o Badamier. É la, sa sera une restitution pour discuter avec eux, pour écouter un peu leur nouvel univers. Et une exposition au théâtre Champ Fleuri avec la Cité d'architecture de Paris sur comment réenchanter le monde. Donc, interroge anou un peu sur kosa i vé dir l'architecture aujourd'hui. Voilà. Nora des actions de sensibilisation ke nou fé avèk lé kolèz, puisque nou nora in kolèz de Saint-Gilles é in kolèz de l'Étang-Salé, ke nou fera osi avèk lé ansègnan pour des ateliers, ke nou fé osi avèk, par égzanp, pour XY, avèk lé gran circassiens de l'île, pour continuer à dialoguer. Mé sé osi lé rankont avèk le piblik. Voilà, le plus important, c'est continuer aussi de travailler avec le public, parce que le public, c'est pas qu'un monde qui vient au spectacle, c'est aussi un monde que l'envie de rencontrer les artistes.